hi CCN Channel le Becky Nelson CRM Chin Refugee Ministry ah director a ṭuan liomi a rianṭuan ning kong hnu pei he pehtlai in tonbiaruahnak caan kan van ngeihnak caan a si lai. Hi bantuk in tonnak caan ṭha na kan pek caah tampi kan i lawm. Thank you for your time. A hmasa bik ah na chungkhar kong na kan chim kho hnga ma? Na chungkhar kong theih kan duh ko. First of all, we'd like to know about your family. I have been married to the same man, Carol Nelson, for 40 years in May. May thla hin cun ka vapa hi Carol Nelson ti si May thla hin cun kum 40 kan i ṭhitumnak a si cang lai. We have three sons. Fa pathum kan ngei. And we have four grandchildren. Tufa tefa pali kan ngei. The oldest is 6 and the youngest is 1. Kan tefa ah upa bik hi kum ruk a si i a hniam bik ah hin kum khat a si. And my mother and father have moved here to Louisville. Ka nu le ka pa zong Louisville ah hin an rak i ṭhial cang. So that I can also help take care of them. Hika Louisville um hnu ahcun keimah zong nih khan ka zohkhenh khawh cang hna. And my middle son and his wife have just also moved to Louisville. Ka va ka fapa a lai pa zong hi a nupi he hika Louisville ah an van i ṭhial cang. Atu lio nan rianṭuannak Chin Refugee Ministry kong hi a tlangpi in na kan chim kho hnga maw? Theih kan duh ko. Can you tell us what Chin Refugee Ministry is about in general? I say it in two ways. I say to Americans, Phun hnih in ka chim lai i Mirang pawl sinah ka chimmi cu that we are an organization that stands with the Chin. Kannih cu bu Laimi a dirhkamhmi bu kan si. To help them achieve their goals. Laimi nih an i tinhmi an phak khawh nakhnga kha kan bawmh hna. Of being productive citizens of the United States. US miphun bantuk in an nun khawh nakhnga kha kan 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 bawmh hna. Productive means you have a job, your children are in school, you can own a home if you want to, and you are free. Productive kan kan timi ah khan a sullam cu hika US um tikah hin ṭha tein sianginn an kai khawh nakhnga, ṭha tein an nun khawh nakhnga, ei ding tiang ngeih nakhnga, cun inn zong kha an ngeih duh ahcun ngei kho dingin US nih um i a herhmi kha mah kha vialte kha an tinco nakhnga kha mah kha productive timi cu a si. To the Chin and to the Christians that I work with, I say our goal is to learn how to be brothers and sisters in Christ. Khrihfami hna sin le Chinmi hna sinah ka chimmi cu ka chimmi tu cu zeitindah Khrih nih Khrihfa Khrih ah unau kan si timi kha ka chimmi si. The word sister is very important to me because I am the oldest of five children. Unau timi hi a biapi tuk zeticun kei he unau panga lakah upa bik ka si. And I care very much for my younger brothers and sisters. I will even fight for them. Ka nau le vialte caah khan ka nau le vialte kha ka zohkhenh ka duh tuk hna. Anmah kha khe anmah caah khan cun vuak hmanh kha ka ngamh ko te khan ka zohkhenh hna ning si. When they were younger, they came to live with me and I helped them find a job and I helped support them. An ngakchiat deuh lio hin ka sinah an um i rian ka kawlpiak hna, a herhnak paoh khan khan ka bawmh hna. Now I do not need to. They are older, they have their own jobs, their own families, their own husbands. Atu cu an upa cang i kei cu zeihmanh tuah ning ka um lo. Atu ahcun va hna an ngei cang, fa hmanh an ngei cang hna i anmah tein rian an kawl kho cang, tikah anmah tein an nung kho cang. But we still enjoy each other very much, and so we come together. They come to my house, we fish, we play, we have fun together. So, sister, very important word, but it changes. Ti kan i pehtlaihnak tu kha cu tikhan ka kan i bawmchan ding lo kan i pehtlai peng. Kan inn hna an ra, an inn ah kan kal ve, nga hna kan sio ṭi, tikhan lente kan i celh ṭi hna le unau timi hi a biapi tuk le unau cu kan si peng natein kan pehtlaih kha ai thleng lengmang te. Americans are not very good at being brothers and sisters in Christ. We do not know how to do that very well. Mirang kam ah America miphun he Khrih ah unau kan sinak ah hin kan chambau ngai pehtlaihnak he chawnhbiak ning zong zeitindah hawikom kan si la ti zong khi kan thiam tuk lo. And so I am trying to learn how to do that both with Americans who are very different from me and also with my Chin brothers and sisters in Christ. Chin Refugee Ministry hi zeiti kum nan rak thok i nangmah pumpak tein na thok ma si silo a bawmchantu na ngei dah? What year did Chin Refugee Ministry start and how did this start? Did you start it by yourself or did you have others to help you? Chin Refugee Ministry started in the year 2007. Chin Refugee Ministry hi kum thong kum sari a rak thok. A large group of refugees came to Louisville all at once. Refugee ke atam tampi voikhat ah an rak phan Louisville ah hin. It was my pastor's idea, David Williams, First Baptist Church, Flower Mound. David William First Baptist Church Flower Mound pastor pa ruahnak si. He came to me and asked me to do it. A rak ra i hi rian hi ṭuan ding a ka chimh. I told God I would not do it by myself because it was too big a job. Pathian sinah ka chim hi rian hi cu keimah te cun ka tuah kho lo a ngan tuk mi rian a si caah. And God was very patient with me. Pathian kha keimah sinah lungsau tuk. My pastor said, You can talk to our whole congregation and ask them if anybody else wants to do it too. Bupi sinah khan kan pastor pa nih bupi sinah hi rian hi chim law hal hna law aho tel nih an bawmchan kho hnga maw timi kha chim tiah khan amah nih khan pastor pa nih khan nawl a ka pek. So I get up and I share my heart. Le ka tho ve pulpit cung khan ka thinlung kha ka chimh hna. I tell them that it was Baptist missionaries that sent money to Burma and sent missionaries to Burma for the Chin people to know about Jesus. Baptist missionary nih hin tangka kan kuat hna, missionary kan kuat hna le Kawlram ah an kal i Pathian thawngṭha Chinmi hna sin zongah Pathian thawngṭha kha a chimtu cu Baptist missionary hi kan si. It was easy for us. We have never had trouble because we are Christians. A fawite ko kan nih caah cun Khrihfa kan si ruangah hin harnak pakhat hmanh kan tong lo. But we send, we tell people about Jesus Christ in Chin State, and they accept our Jesus, and they have trouble all the time. Natein khika Chinram Chin State ah khan cun Khrihfa Khrih thawngṭha kan va chim na i Khrih kha an cohlan ve. Natein Khrihfa an si ruangah harnak an tong peng. So I tell them that God tells me that if we give the money, it is not enough. We must also help because they have suffered because they are Christians. Pathian nih a ka chimhmi cu tangka kuat sawsawh lawng hin a ngah lo. Tangka kuat hna ruang khan Khrihfa an si, Khrihfa an si ruang khan harnak an tong tuk. And at the end of the service, six people came and said that they wanted to help. Le khati pumh dih khan ka sinah minung paruk an ra i na rianṭuannak ah na timhmi hi kan in bawmh ko lai e tiah an ka chimh. So if you add me and my husband, we started with eight people. Keimah le ka vapa he kan si ahcun minung pariat kan si cang. And one church. Kum maka ka bu khat ah a si. We are now five or six of the largest churches in Louisville. Atu cu Khrihfabu Louisville a ngan bikmi Khrihfabu bu nga bu ruk kan si cang. And we have over 100 volunteers. Zakhat za za leng in pumpek in rianṭuanmi kan si cang. So God has been good. Le Pathian kan caah ṭha tuk. Atu tiang nan rianṭuannak a kal khawh pengnak he bawmchantu nan ngeih ruangah ma si nanmah te nan kal khawh ko cang. Till this day, what has kept you guys going? Did you have, do you still have help from other people or do you do it by yourself? Yes, we have five churches, five or six churches. We have over 100 volunteers, and we are helped by many people that we call Chin Friends. They are people within the schools, they are people within the organizations of our city. We have many, many people who are working together to help the Chin become settled in our community. Si bawmchantu cu kan ngei tampi kan ngei a Khrihfabu bu ngan pipi bu nga bu ruk kan si cang le pumpek in rianṭuanmi hi a za leng kan si cang. Cu pinah Louisville timi khua i a bu bu dangdang pawl zong nih a kan bawmh. Sianginn lei Laimi he ai pehtlaimi Laimi hawikom tampi kha bawmchantu kan ngei cang. Chin Refugee Ministry rian na ṭuannak ah hin nai lawmh bik caan te le na ngaihchiat bik caan te theih kan duh ko. During your work in the Chin Refugee Ministry, we would like to know what has made you the most thankful and happiest and what has made you disappointed. When I first started working with the Chin people, I became very close to some of the people. A voikhatnak Chin refugee Chin ralzaam he rian ka ṭuannak ah hin hin Chinmi chungkhar he hin naih tein ka rak um kan rak um. And the first thing that happened was that they told me that their mother had prayed that they would find somebody to help them when they came to America. Le makha kan ai naih ngaimi chungkhar nih khan an rak an ka chimhmi cu kan nu nih hin thla a cam peng US kan phak tikah hin kanmah a kan bawmchantu ding hi a kan pek ko lai tiah a kan pek ding khan thla a rak kan a rak cam peng an ti. And several of them told me that their mother prayed for me every day as the American mother. Le an ka chimhmi cu an ka chim rihmi cu an nu nih hin keimah ca han thla a cam peng ti kha an ka chim le nang amah he keimah he American i nu can kan ngeihmi na si ti an ka chim. And those first 70 refugees that came, many of them were the same ages as my children. Le refugee kha 70 hrawng an rak si i mah kha tam deuh kha cu keimah ka fale ṭhi kha an si. And I thought, what would I do if I had to send my children and my grandchildren across the ocean and I may never see them again? What would I do? Chinmi nu pakhat sinak hin ka hei i nun ta ka hei i siter le ka fale te hi khi rili tlang dan ah khin hei kalter hna ning law va ka khin va um hna seh ka hei titer le zeitik hmanh kan hmu kho ti lo ti khin ka hei i siter ah khin zeitin zei ka tuah lai hmanh kai thei lo. So one of the things that keeps me going is that I believe I am the answer to some Chin mothers' prayers. Le zei nih dah hi khi a ka kalter peng ka ke thazaang ka pekmi cu a timi cu ti ahcun keimah nih kai zumhnak ahcun Laimi Chinmi an nu le thlacamnak kha Pathian nih thlua a chuahmi thlua a chuah ti khan keimah nih ka zumh. And I may never see the Chin mothers in this earth, but when I go to heaven, we are going to have special reunion for mothers who have had to send children away. Le an nu le pa an nu le pawl kha cu ka ka hmu vawlei cung cu ka hmu ti hna lai lo natein vancung ka va phak tikah khin kan hmu ṭhan hna la kan. When it comes to disappointments, Ka lungtlin lomi ka ngaihchiatmi ahcun there are two disappointments. Ka lungtlin lomi pahnih phun hnih in um. I think for disappointments, the thing I am the most worried about is alcohol. Ka thinphan bikmi le ka lungtlin lo bikmi hi cu zu kong hi a si. To drive and drink is one of the worst things you can do in America. Zu din bu motor mawngh hi thil chia bik US ah thil chia bik kan tuah bantuk khi a si. And there are a few people who are giving the Chin a bad name in my community. Keimah ka community ka pawngkam ah hin min chia an pekmi hna zong um cang. My second disappointment is when the Chin people look at me and say it is too hard. English is too hard. A voi a pahnihnak ka lungtlin lomi cu hika an ra i keimah sinah an ra i Mirang holh a har tuk an ka ti tikah hin a si. I know a man, Chan Mung. Chan Mung timi hi. He just passed his citizenship test. He did not know English. Citizen, US citizen rammi sinak test campuai a awng natein Mirang holh a thiam lo. He studied for 2 years to learn English enough for citizenship. US rammi si camipuai caah si khawhnak campuai phit khawhnak ding caah khan kum hnih chung ca rak cawng. And he is over 65 years old. Atu hi kum 65 a si cang. So when somebody tell me it is too hard to learn English, Le pakhat khat ra in Mirang holh i har tuk an ka ti tikah hin I say, you have been shot at, you have been in great danger. le khi thinphang tuk hmunhma khin na dir. And yet you are afraid that somebody will make fun of you because you speak bad English. Mirang holh na thiam lo ruangah khan mi nih an ka nehsawh la ti na phan ruangah khan Mirang holh na chim lo. There is no shame in making a mistake in English. Mirang holh kan thiam lo ruangah hin ningzah ding kan i pelh ruangah ningzah ding a si lo. There is only shame when you quit. Le kan ngol tu ah khan kan ningzah ding si, ningzahnak kha um ding si. Chin Refugee Ministry nih zeidah ai tinhmi si, Chin miphun caah teh zeidah nan tinhmi si? What are your goals? What are the goals of the Chin Refugee Ministry for our Chin community? We say we have three goals. Tinhmi phun thum kan ngei. The first one is establish. A pakhatnak bik cu establish timi si. And under establish, we help newcomers with furniture. Establish timi tangah hin chungkhar mitphan thar kan phawh kan bawmh hna thilri in thilri herhmi lei in. We help them with if their resettlement agency is not going very fast with shots, we help. Amah refugee zung bawmchantu hna kha an khul a nuarh deuh tuk si ahcun mah kha vialte zong kha a ran deuh nak ding kan bawmh hna. We deliver clothes four times a year. Thilri zong kum khat ah voi li kan pek hna. When we first started, this is almost all that we did. We helped find jobs. We did everything because resettlement agencies were not helping people in Louisville. Kan thawk ka ah khan cun mihi tam deuh rian kawl piak te pawl hna kha tam deuh kan tuah mi sa ruang cu refugee zung pawl nih khan ta khi an bawmhchanh tuk hna lo ruangah a si. But now the Chin community itself can help with most of the establish. Le atu tu ah hin cun amah Laimi Chin community lila nih khan atu bantuk US phanka mi pawl um cawlcangh ning kha cu an bawmhchanh khawh tuk cang hna. And the resettlement agencies are starting to do what they are supposed to do in Louisville. Le refugee zung pawl zong nih khan Louisville a phanmi hna caah khan an tuah ding rian kha an van tuah deuh cang. So our work has really changed. Le kan rian kha ai thleng ngai cang. Our second goal is what we call equip, which is to teach. Le a voi a pahnihnak kan i timhmi cu equip timi cawnpiaknak deuh khi a si. Here we do things, we have classes, our mentors, we show people how to do skills that they need in America. Cawnnak khaan khi cawnnak tete kan ngei le cachimtu zong kan ngei le khai kan cawnnak ah cun US ah a herhmi US nih an tuah ciomi mah kha kan cawnpiak hna, a theih herhmi hrimhrim kha kan cawnpiak hna. It can be as simple as giving everybody at Basswood a thermometer and having a translator go and teach everybody how to take temperature. When they call the doctor, they must say how much temperature you have. Le kha kan cawnpiak mi hna kan chim si ahkhan cun atu ah apartment hna kan kan kal le holhlet he ngakchia an taksa maw sa lo ti tahnak kha te pawl nak ah zeitin ngakchia an taksa le sa lo ti an kan tah hna la timi kha holhlet he kan chimh hna le mah kha doctor sinah an kal ṭhan i doctor nih a zawtnak kha zeitluk dah a taksa a linh an ti tik hna khan an chim khawh cang. And everything we do, we try to teach so the Chin can do it themselves eventually. Le zei kan tuahmi paoh kha kan chimh ko hna mah kha lai amah chimmi nih kha amah te an i tuah khawh nak ding khan kan cawnpiak ko hna. The we also as hard as for which is also hard for Americans, we have helped people in the paperwork for buying a house. Le hika zelo Mirang pawl caah a har ngaimi inn cawk tikah caphit dan te pawl kha kan chimh hna. I also must work with Americans. America miphun he zong hin rianṭuan ve ka hau. Because we say if an American cannot fix this, America miphun nih hi kan remh khawh lo ahcun, then how do you expect a Chin to be able to fix it? Zeitindah Lai Chin miphun cu remh kho hna seh ti cu nan kan ruah ning si. So I am always working with Americans to say it is your problem. You this cannot work. This does not work. Le keimah ka zilomi cu mi hi cu a si kho lo ti kha ka rian cu si ka chimh hna kha. The last E is engage. It means to become friends. A pathumnak kan i timhmi cu engage timi a hawikom ser kha a si. One thing I did not expect when I started working with the Chin Thil pakhat kai ruah lo ngaimi Chin miphun he kan rian kan ṭuan hnu kai ruah lo ngaimi thil pakhat cu is that God would change me. Pathian a ka thlen lai ti hi ka rak ruah lo. In America, I am example of many Americans. We start every day with list of things to do. La keimah America miphun hi cu thil kan tuah dingmi khi khi tete khi kan i ṭial chia dih tuah dingmi khi kan i ngeih chia dih. And when I try that with the Chin, they do not like it. Lai miphun Chin miphun sinah mah kha Chin miphun nih cun mah kha an duh lo. In fact, they would go away and say, "You are too busy." Na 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 nai manh lo tuk i ti kha na kal tak lawng kha ka tang ko. Finally, one woman, she say to me, we have become friends, and she say to me, Nu pakhat Chin nu pakhat te kan i kom i a ka chimmi cu Becky, when I come to your office, Becky na zung ka rat tikah hin you do not say hello. Hello ti zong na ka ti lo. You do not say, "How are you?" Na dam maw ti zong na ka ti lo. You say, "What do you need?" Zeidah na herh ti lawng na ka ti. Becky, I am not checklist. Becky kei cu mantuk phainau mantuk khan ka ti mantuk cazin ngeih cia tiin aa zei lomi kha ka si lo. I am person. Kei cu minung ka si. You sit down. Na ṭhu i You drink coffee with me. Coffee na ding ka ding ding ko. We be together. Kan um ṭi la keimah he kan um ṭi la. And I knew that God was teaching me. Le mah ka kan ka theihmi cu Pathian nih a ka cawnpiak ti This is more like Jesus. Mi cu Pathian Jesuh bantuk khi si cang. When Jesus sits down with people, Jesuh kha mipi he a ṭhut tikah khan he did not say, "What do you want? What is your checklist? What must I do?" Le Jesuh nih khan cun zeidah na duhmi si, zeidah na tuah dingmi, tuah ding na ngeihmi si ti khan a ti hna lo. He was with the people. Anih cu mi he khan a um ṭi. It is what the Chin have taught me. Le mah kha Chin miphun nih nan ka cawnpiakmi, an ka cawnpiakmi si. And I want the Americans, Christians, to learn the same. And it is working. Le kanmah America miphun zong kha mi hi cawng hna seh, mi hi ke hma a kal ko. The family mentors who are spending a lot of time with the Chin, they are changing. Le Mirang miphun Laimi he pehtlaihnak a ngeimi a chim ca a chim cawnpiak a tuah lengmang mi zong kha an i thleng ngai hna. They are becoming less hurried. Le atu cu ke thil ke khulrang ke tuah nak he an kal tak thluahmah cang. They are learning about prayer. Thlacam zong kha thlacamnak lei zong kha ke an van i fiang ngai cang. And they are feeling ashamed of themselves because they complain so much. Zelo an mah zong kha ke zelo duhlonak an complain a tam deuh tiah an ning zong zak cang. So we start out thinking we are going to only help the Chin. La tu cu a Chin miphun lawng hi kan bawmh cang hna lai ti kha kan ruahnak si cang. And instead the Chin are changing us for the better. Le mah kha Chin miphun nih khan kanmah caah khan a Chin miphun ruah khan kanmah tu kha kan i thlennak kha a si deuh. Atu lio nan ṭuan bikmi hi zei hna dah an si? A fawi cu appointment zulh le rian kawlpiak lawng dah an si? Zei hna dah nan tuah bikmi si? In the CRM, what do you mostly do? Is it following appointments or is it job hunting? What is it that you do? We use the three E's to describe what we do. E pathum timi kha na kan ṭuan ning kha kan ke kan kan hrilhfiah. We still do some establish. Establish timi US a phan kami minung nih an an ngeih hnga dingmi thil vialte ngeih khawhnak timi zong kha kan tuah rih. We still provide newcomers with furniture if somebody asks us. Le mah kha e establish timi tangah khan US a phan kami thar kha an thilri zong kan bawmh rih, thilri pek te zong kan bawmh rih hna. We still help with apartment problems. Apartment he thil pakhat a chan ding mah vialte kha phisin ke phisin kho kan zuam. We do not usually try to help people find jobs because the Chin are better at finding each other jobs than we are. Rian hi cu kan kawl piak theng hna lo kanmah Mirang miphun nak man kan dah Chin miphun hi rian kawl ahcun an ṭhawng deuh. And there are other places who are finding jobs. Hmong American, there are other, the resettlement agencies really that is what our government has told them to do is find you jobs. Le mi hi rian kong ah hin cun mah refugee zung zong nih hin an kawl hna. Ka dangdang zong nih rian kawl hi cu an ṭhawng ngai i refugee zung zong kha cozah nih rian kawl piak ding hrimhrim khan an khiah piak mi si caah khan refugee zung zong nih khan an bawmh hna. So when it comes to finding jobs, most of what we do is helping with online applications for people who do not have computers. Le rian kawl tik kan ti tikah hin tam deuh cu computer te pawl ngei lomi kha online in computer in rian sok piak kha si. And as more and more American companies require online applications, we have increased in helping people apply online. American miphun nih khan rian sok te khan online computer lawng te soknak an van tuah thluahmah te khan kanmah zong kha rian sok kha tam deuh cu kan van sok thluahmah ve cang. Under EQUIP, the major thing we do is work with schools. EQUIP timi tang ah hin cun cawnpiaknak tang ah hin cun tam deuh kan ṭuanmi cu sianginn lei kong ah hin si. And with our family mentoring program. Le chungkhar i cawnpiaknak program kan ngei i mah chungah cun. And this is how we teach everything from how to write a check to how to read the papers from school. Na kan cawnpiakmi hna hin a hram thawk check zeitin dah check kan ṭial la ti hin zeitin dah ca kan rel la kan i fian la ti tiang khan siang lei ca rat zongah kan zeitin dah kan rel la ti tiang khan kan cawnpiak hna. Right now we are doing a very big push for citizenship classes, which we will be starting this in 2 weeks. Atu i kan tuah ngan thil nganpi kan tuahmi cu US rammi sinak camipuai phit i awnnak ding kha cawn chungnak kha mah kha kan tuah le hi hnu zarh hni cun kan thawk ṭhan cang lai. We, well, we work with, we try to not do the same as anybody else. So if somebody else is doing it, we try to change and do something different. Kan ni kan ṭuan ning hi midang hi ai khat lo in kan ṭuan. Kan ṭuanmi ai khah sualnak te um si le mah kha phundang deuh te hin kan thlen i midang hi ai dang te khan kan cawnpiak hna. And the major thing, I guess, that we do, that probably what we are known for, is that we solve problems that Chin people have with American systems. Thil lian ngan bik kan tuahmi cu Chin miphun cozah American a har pakhat buaibainak an ton tikah mah an buaibainak kha zeitin a ṭhat khawh lai, thil ṭha a chan khawh lai timi kha kan phisinnak kha kan bawmh khawh tam rian ngan bik kan ngeihmi cu si bawmhchanh kha. The Chin can help themselves learn how to do the Medicaid and food stamps. They can do that themselves. Le Chin miphun anmah tein Medicaid le food stamp kong ha caan tuah khawh ngai ko. But sometimes there are problems, either make mistake or Americans make mistake. Le natein caan khat khat ahcun amah Chin miphun si lo le Mirang pawl zong nih khan kei pelh sualnak um tawn. And so what we do is work with problem solving with American problems. Le mah kha bantuk caan a si te khan thil ai pelh sualmi kha Mirang pawl he khan mah kha thil palh kha van remh ah khan mah kha Mirang pawl kan rianṭuan ning cu a si. One of the things I do the most of is what I call ambassador. Le thil pakhat thil lian ngai ngai ka tuahmi cu kei he palai ka si. The school calls me and says, we have 5 to 10 Chin students who come sometimes, do not come sometimes. What is problem? Le siang nih hin an phone an ka chawnh i Chin siangngakchia minung panga pahra karlak he sianginn an rak kai lo, an sianginn kai lo a tam, zei ruang ah dah si ti khan an ka ti tawn. I say to them, in Chin State, they do not have mandatory education that they must come every day. Le khika anmah an ram Chin ram ah khan cun hi atu bantuk hika US bantuk in siang na rak kai hrimhrim la ti bantuk na kai lo cun ti bantuk kha a um lo le siang kai le kai lo kong khan ka lei he cun ai dan tuk caah a si. And school says, you know our law, Becky. They must go to court if they miss too many, and the parents will have to pay. Becky US kan sining kha kanmah phunglam kha na theih ko. Siang an kai lo ahcun US zung ah tazacuainak zung ah an phan la, an nu le an pa nih tangka an pek hau lai na thei ko lo maw? And so I go to Chin pastors or to Chin people and I say, you must teach your people. It is not a choice. Everybody must be in school every day. Le Chin pastor pawl si lo Chin mi pakhat kha sinak hin ka kal tawn i nan Chin miphun nih nan chimh na hau. Thim ning lam hlei um lo. sianginn hin ni chiar te kan kai hau ti khan ka chimh tawn hna. And then I call every family. Le chungkhar paoh kha ka chawnh dih hna. And I say, the school says you miss any more school, you will go to court. Le sianginn nih khan an ka chim e sianginn an hi ratnak an a kai lo ahcun zung a phan lai na ti tiah. I do this over and over again, many times for many problems where Chin do not understand American and American do not understand Chin. Hi kong hi ka chim peng atu le lek ka chim peng zelo Chinmi nih US nunphung an theih lo caan hi ti man to US ram America nih Chinmi nun an theih lo tiah khan hi kong hi tampi ka chim peng. Hi na rianṭuannak ah hin dawnkhantu hna an um maw? Tahchunhnak ah na rianṭuan ning a ṭha lo ee tiah aan chimtu hna teh ti bantuk khi. Are there any obstacles? Obstacles meaning anything that attempts to try to stop you from doing what you're doing. Are there, for example, are there critics, people who are critical, saying that you're not doing this and that right? Yes, there are obstacles. Si an um ko bantuk dawnkhantu tete kha. I have some American critics. Mirang lei deuh khan si. Mirang lei in. They are worried that I help the Chin too much. Le Chin miphun na bawmh tuk hna ti khan an thin a phang. They think that the Chin will become dependent on American government. Le Chin miphun kha American cozah bochan in an um sual lai, an nung sual lai America anmah le anmah bochan loin. And I say to them, I have the other problem. Le ka chimh ṭhan mi hna cu a dang ka chimh ṭhan cu a dang buainak um rih. The Chin do not come to me for help sometimes. Le Chin miphun nih keimah sinah ra in bawmhnak an ka And then we have bigger problem. Le harnak tam deuh kan tong. And I do not think they are dependent people. Le keimah ka ruahnak cu mah kha mi bochan in nungmi an si lem lo. In fact, some of the Chin people do not want to have American help at all. Le Chinmi cheukhat hna cu America miphun bawmhnak herh lo, bawmhnak a duh lomi zong kha an tampi ve. They are afraid they will lose their Chin culture. A ruang cu Chinmi nunphung kha kan thlau sual ti an phan caah si. I try not to ever take away Chin culture. Chinmi nunphung tlaunak ding, hlohnak ding kha Chin miphun lak kha kai tim bal hrimhrim lo. But if an American student does, I mean, if a Chin student does not learn English, they will not get a good job. Natein Chinmi pakhat khat nih khan Mirang holh a thiam lo cun rian ṭha kha a hmu lai lo. And right now, to live on $8 an hour, even $9 an hour, and have a family, it is not enough money. Atu ah do nazi pakhat ah rianṭuan man nazi pakhat ah dollar fangriat fangkua zong va si ko seh chungkhar caah khan lung ai za hrimhrim lo. I also have to say sometimes that Chin culture is not good. A chel caan ahcun Chin nunphung hi a ṭha lo ka ti caan zong a um. In my culture, in my law, if a man hits his wife, it is a crime. Keimah kan kanmah kan nunphung le kanmah phunghram ahcun a pa pakhat khat nih a nupi kha a vuak tikah khan cun mah kha phung a buar a si. I am not trying to change Chin culture. I am telling you if you hit your wife and somebody find out, you will go to jail. Chinmi nunphung kha ka thlen duh si lo na te kha na Chinmi nih nan va Chinmi an pale nih an nule kha an thawng hna tikah an vuak hna tikah khan thongtlak a si ko. It does not mean that I think American culture is perfect. Mah kha ka chim tikah khan American miphun kan nunphung kha a ṭha ka tinak si hlei lo. But there are some things that the Chin have to change in order to live here. Chin miphun nih khan kan i thlen ning tete cu a um a ruang cu hika ram kan um tikah hin. My secret dream is to publish Chin books. Le ka lungchung tein kai timhmi te cu Chin cauk timi kha chuah ding hi si. I want to make some children's books in Chin language. Ngakchia cauk kha Lai holh Chin holh tein tuah ka duh. I try to value very much the Chin culture. Chinmi nunphung kha cawisan kha ka duh cu si ve. But for me, it is not a choice. The little ones have to learn English because they must get better jobs. Le ka thim thim ning dang kha ka ngei lo. Ngakchia te tiang khan Mirang holh kha an cawn hau. Mah kha Mirang holh an cawn lawng khan ṭha tein nuam tein an nung kho lai. And I know there are some Chin people who are worried about that. Le mah kha bantuk ah khan Chin miphun cheukhat cu a thinphangmi an um ka theih ko. I also have obstacles, I think, that are spiritual obstacles. Le zeilo lei zong ah thlarau lei zong hin thinphang thlarau lei zong hin nawn khan tu zong ka um tawn. Um ṭhiamṭhiam. I consider the gambling alcohol place that is at Terry's, across from Terry's, I consider that from Satan. Terry pawng i zudawr khi Satan in ka ruah, Satan bantuk in ka hmuh. And I believe he desires to tear down the Chin people by attacking them at this weak point. Le atu Chinmi an Chinmi an chambaunak zudin lei bantuk hin an an nun ka hloh a duh hna ti khin ka hmuh. The last problem is a problem for all cultures. A donghnak bik a buainak hi cu ho miphun ca poah ah khan si. Sometimes Christians cannot get along with each other. Khrihfa zong he a chel caan ahcun an umṭi kho lo. It happens with American churches. Mah kha zong kha Mirang miphun sin zong ah a um ve. One church says this other church should be paying more money. Khrihfa pakhat nih khan nang na Khrihfa nih tam deuh tangka na pek hau ti bantuk an ti. They want Becky to go talk to the other church and say, pay more money. Becky sinah khan rai ah tangka tam deuh pe ti bantuk a chimmi hna an um. I say no. No ka ti hna, ka duh lo ka ti hna. God tells the churches what to give to us. Pathian nih khan Khrihfabu kha zeidah pek ding a si ti kha a chimh hna. When I have money for translators, I spend the money. Holhlettu ca i tangka ngeih tikah khan tangka ka hman ko. When I do not have money for translators, I do not spend the money. Tangka ngeih lo tikah khan tangka ka pe hlei hna lo. I do not charge the churches for anything. Le Khrihfabu kha tangka pakhat kha zei thil ruang hmanh ah khan tangka ka liamter bal hna lo. So those are some of the problems. Le mah kha bantuk te kha khi buaibainak um tawnmi te ka ngeihmi cu a si. I think the biggest problem though is I am getting older. A poi tukmi pakhat tu cu atu hi ka upa tuk cang i a si. And Hi rian na ṭuan channak zei ruang dah hi rian hi na ṭuan timi hi na kan chim ko hnga ma? Theih kan duh ko. Can you tell us why you want to work for this CRM? I think I have would say that I believe that I am the answer to prayer, as I have told you. I believe that God has put me in this place, and I believe that the work I am doing is very important. And I feel God's calling on my life to help the Chin people. Ka tuan deuh ka rak chim cang bantuk khan Pathian nih Chin miphun a phi a pekmi hna si ko. Cun Pathian nih hi rian ṭuan ding hin a ka a ka chiahmi hrimhrim zong ka si ti kan kan hmuh. Cun hi rian hi a biapi tuk i Chin miphun ca Pathian nih hi rian hi a ka pek ti hin a ka pek ruangah a si ko tiin ka zumh. Tuan deuh ah khan holhlet kong kha na chim i holhlet na ngei ṭheo lai. Le mah holhlet pawl kha tinṭan kai i a dih holhlet tinṭan a dihmi an si si lo hi bantuk in holh thiammi a let sawsawhmi dah holhletmi dah an si. As you've said before, you have translators or interpreters. Are those translators trained interpreters who are certified, or are they chance interpreters where you just make them translate whatever and whenever they need it, or are they like volunteers? I, all of the people who work for Chin Refugee Ministry who are Americans, we are all volunteers. Chin Refugee Ministry ah rianṭuanmi Mirang miphun hi cu kan dihlak volunteer kan si, pumpek rianṭuanmi kan si. The only people that we pay are translators. Tangka kan pekmi hna hi cu holhlet lawng hi an si. I wanted to put money back into the community. Kanmah zalo ah khan community ah khan tangka kha chiah ṭhan kan duh, tangka pek ṭhan kan duh hna. And I wanted to train the younger people to do the kind of work that I do. Le ngakchia mino deuh kha Okay, tin caan pek cawnpiak kha keimah bantuk keimah ka rian bantuk ṭuan kho ding khan cawnpiaknak zong kha ka duh hna. One of the differences in the way I work and some of the other agencies work Le keimah ka rianṭuan ning nak le a dang zung lei rianṭuannak he ai dennak a um cucu is they insist that a translator translate the exact words that are said. Le annih ka dang nih cun holhlet kha an chimmi bak khan an lehter hna. But the Chin do not understand what is behind the words. Na chimmi tam deuh nih khan khati an chimmi bak an leh te ah khan kha bia hnu ah zeidah a sullam si ti kha an thei tawn lo. So they are not understanding the concept, the idea, even though the translators can say the words and the Chin hear the words, the Chin still don't understand. Le khati a si tikah khan Chinmi nih khan zeidah ti kha an fiang lo, zeidah a chim duhmi taktak si ti an fiang lo. An theih sawsawh holh le zong nih khan a chim ko na ti khan an theih ve ko na ti zeidah a idea, zeidah an i timhmi, zeidah a sullam si ti kha an i fiang lo. So I wish that all of my Chin translators were certified. I think that is a good goal. Keimah zong nih a ka duhmi khi cu keimah holh keimah sin holh letmi zong hi certificate te a ngeimi bantuk te zong kha si hna seh ti kha ka duhmi cu a si ko. I have found most of the people that I work with, the Chin translators, are younger and they are afraid to be certified. Le ka ka theihmi ahcun ngakchia kanmah holh let ah hin mino ngakchia mino deuh an si tikah hin bantuk certify timi theihpimi certificate ngei ding zong khi an ṭih pah tawn. Because they, because they are so afraid they will say it wrong. Ruang ti ahcun mah kha bantuk certificate ngeih hnu ah khan cun okay, kan chimmi kan i pelh sual lai ti kha an phang tuk cang. And they are afraid they will make it worse. Le mah kha an phanmi cu thil kha khi a ningcang lo khin kan kalter sual ti kha an phang chinchin. I never send a translator to court because you must be trained and certified to go to court. Le zung ah khan cun holhlet kha ka kua bal hna lo. Zung holhlet kha cu certificate te kha ngeih hau. But what I have found is that the court systems are not providing translators. Le ka theih atu ah ka hmuh ṭhan khawhmi cu amah taza cuainak zung nih khan taza zung nih khan holhlet kha an pe lo. Right now, I have three translators. Atu hi holhlet pathum ka ngei hna. I have money for to pay two and a half. I have two full-time and one part-time. Le tu ah hin tangka ka ngeihmi hi holhlet pahnih kha caan tling in le holhlet pakhat kha cu caan tling lo khan tahan tangka ka pek hna. There are some things that I do not want children, I do not want young students to talk to people about because it is not their business. La ngakchia deuh mino deuh tete kha khi mi sinah khan thil te pawl biachim ding kha holhlet ding kha ka duh hna lo. And they are too young to know they should not be translating. Le a zeiruang te cun a ngakchia dawh si te holhleh ding kha an za rih lo. But if there is a meeting at the school and the school wants everybody to come, it does not matter how old you are to say that. You can tell that to anybody. So I use students. Le siang meeting te bantuk ah khan cun khi kum rikhiah te pawl zong kha um lo tikah khan holhlet caah khan siangngakchia ka hman ko hna. So I would say that I use my jobs as translators to train not just in speaking the language but in understanding the American system. Le keimah sin i holhleh ka hmanmi hna cu holh leh lawng si loin American nunphung an theih ding tiang kha ka cawnpiak pah hna. So I am training everybody who works for me in case management is the fancy word for it. Le atu ah ka sin rianṭuanmi hi cu case lei tawlreltu manager tiang rian bantukin ka chimh hna. I tell them everything I do to solve problems. Le zei thil pakhat a buaimi phisin nak ding khan zeidah ka tuah ti tiang khan tling tein ka chimh dih hna. I hope at some point the Americans will start hiring Chin. Le phun ka khe atu ah hin ka zumhnak ahcun America miphun nih hin Chin miphun hi rian a auh thluahmah ko cang lai. Right now, I am providing translators for the school. Atu hi a siang caah holhlet ka pek cang hna. Siang I have told the school I will not keep doing this for very long, much longer, because it is their job to provide translators. Siang kha ka chimh hna i hi rian hi ka ṭuan pang peng kho lai lo, sau ka ṭuan khawh lai lo caah khan nanmah rian a si ti khan nanmah nih holhlet nan i kawl hau ti khan ka chimh hna. But right now, I am providing translators when parents and teachers have to meet. They call me, I bring a translator. Atu ahcun sianginn lei nih chungkhar pakhat khan an nu le an pa siangngakchia an nu le an pa hna an ton duh tikah khan keimah nih kan holhlet kha ka damhpiak hna. Atu na rianṭuannak ah hin chungkhar le tlangval mu mi hi bantuk pek he pezat hrawng ah na bawmh khawh chanh khawh cang hna. How many families or individuals have you been able to help out in your work so far? I don't count everybody that I help. Ka bawmh chami hna paoh kha ka rel lo. I have a database of 1,500 names. Le a min tu in cun thongkhat le zanga leng hi ka ngeih. That I have helped at some point. Le ke a ke tlawmpal tete ka bawmh mi hna zong kha. But I do not count, I just help. Ka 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 ta khan mat pal zat ka bawmh hna ti khan a milu ka rel hna lo na tin a bawmh tu khan ka bawmh hna. Some of the work I do is for all of the Chin. Cheu rian rian cheukhat ka ṭuanmi cu Chin miphun vialte caah a si. I do limit myself to the community in Louisville. Louisville community caah khan cun keimah kha rikhiahmi ka ngei ve. I say that, but there are people from Sherman who drive to ask me to help because there is not help in Sherman. Le nate khan Sherman ke khuahla pinah khin an ra ṭhiamṭhiam i khika an khua ah khan bawmchan te um lo caah khan ka sin an ra le bawmhnak an ka tawn ko. So I've called the resettlement agencies and say, put somebody in Sherman. Le refugee zung kha ka chawnh ṭhan hna i kha khika khua khin na va bawmhchanh hna hau zung na va chiah hna hau ti And I hope they will. Atu ah hin na bawmhchanhmi hna ah hin a fawinak cun US an phaknak kum nga a phan kum nga a si cangmi bantuk lawng tang lawng ma na bawmh si lo US a phaknak kum nga a luan cangmi kum sarih kum riat um cangmi hna kha teh na bawmchan hna maw? Na bawmhchanh dan na lak i tlawmpal te theih kan duh ko. Is there any age limit in the people that you help? Age limit, not as in how old or young they are, but age limit as in how many years they have been in the US. For example, do you help only people who have been in the US for about 2 years or more than 2 years, maybe 5 or 6 years? One of the reasons that I don't accept government money is because it is the government that says that you must limit. US cozah bawmhnak ai ka duh lomi pakhat tu cu cozah nih khan a phak kum an ri an khiahmi hi si. Because it takes different families different lengths of time to be able to get successful. Chungkhar cio kha ai dan tikah chungkhar cheukhat caah cun caan saupi kha tling tein nun duhdim nun an phak khawhnak khan caan saupi a lak tawn. I do not like the rule that says you cannot help refugees unless they have been in the country for only 2 years. Le ka duh bak lo cozah nih US a phaknak kum hnih si tiang mi lawng nan bawmh hna lai ti bantuk phunghram lam an ngeimi ka cu ka duh bak lo. I help Chin families who have been in the country because they are asylees. They have been here for many years. If they have a problem, I still help them. Le chungkhar Chinmi chungkhar asylee a rak phanmi asylee an phak cang kha saupi an um cang i mah hna zong kha bawmh an herh ahkhan cun ka bawmh peng ko hna. As I said, right now we have found some families that are buying houses. They have been in the United States a good long time and they have started buying houses. Atu ah hin Chinmi zong nih khan US ah sau nawn an um cang ti khan inn hna zong kha an van cawk cang. And so I help them to work with the paperwork. Ca catlap le caphit le khan ka bawmh ko hna. So no, I do not put limits on what the time they have been in the United States. Le keimah nih khan cun US an phahnak rikhiah kha ka ngei lo te khan bawmh kha ka rian si ko. Atu nan rianṭuannak ah hin state dangdang i Chin Chin miphun a bawmtu hna agency phun hi pehtlaihnak nan ngei ma? Do you have any communication with other agencies from other states who have helped out the Chin people? Not as much as I wish. Ka ruah ning ka duh ning bantuk khan cu kan i pehtlai hna lo. I am in contact with different people from different states sometimes. Le state dang miphun dang hna hi kan cun atu hi ka chawnh cuahmah lio na ka pehtlaih hna lio si. But most of it is not with people who are already doing work with the Chin. Le mah hna pawl ka cu Chin miphun hi rian a rak ṭuan cangmi cu an si lo. Most of it is from people from churches who have heard what we are doing in Louisville and want me to help them learn how to do it in their state. Le tam deuh kha cu hika Louisville kan rianṭuan ning an van theih i anmah state an umnak zongah kha bantuk an ṭuan khawh ve nak ding a duhnak a ngeimi tlawng deuh kha an si rih hna. So, 2 weeks ago, I went to Oklahoma A luancia zarh hnih khan Oklahoma ah ka kal. to work with a group that want to help churches work with refugees. Le ka ka khi zelo mibu hi kan van i tong khi ka lei khin phu pawl hi kan van i tong hna a Chin Khrihfabu le Chin refugee ralzaam pawl bawmhchanh a duhmi hna hi zong khan kan vai tong hna. There's also Wichita, Kansas has contacted me and asked how to help start refugee ministry there. Wichita, Kansas timi khua hi refugee bawmhchanh a duhmi hna, ralzaam pawl bawmhchanh a duhmi hna zong nih khan an van ka chawnh i mah hna zong khan pehtlaihnak an tuah lio a si. So there are, when I first started, I tried to find other people who were doing this kind of work. Ka rak thawk ka te khan hi rian bantuk in a rak ṭuanmi kha ka rak kawl hna. But most of the people who were doing the kind of work are doing only with resettlement agencies and they only work with refugees for the first 2 years. Le mah kha tam deuh ka theihmi hna khan cun tam deuh cu refugee zung he khan pehtlai khan rian an ṭuan cu pinah kum hnih tiang hrawng lawng kha rian an ṭuan ti hna. So I could not find a lot of places that were doing what we were doing. Le hmun dang ka kawl kho lo kanmah bantuk rian a ṭuan vemi hi ka dang khan ka kawl kho theng lo. If I had a lot of time, I would talk with Indianapolis because I know that there is the largest Chin community in Indianapolis. Le caan hna ka ngaih si ahcun Indianapolis lei khi cu pehtlaih khawh ka duh ka duh hna ruang cu kha khin Chin miphun an tam biknak hmunhma a si caah a si. But Louisville keeps me busy, so I do not talk to Indianapolis. Louisville ah hin kai manh lo ngai ko cang i atu tiang hi Indianapolis cu ka chawn hna lo. Chin miphun kan nundan hi zeitindah na hmuh ning si? Hiti deuh in nung u ti bantuk khi ruahnak hna na ngei ma? What are your views and opinions on our Chin lifestyle right now? Do you have any ways where we can where you think we can live a different lifestyle, or do you like the way we are living right now? I believe that every culture has a lot of strengths. Keimah ka zumh ning ah hin miphun nunphung dang cio nih khin ṭhawnnak an rak ngeih cio ko. An ṭhawnnak te rak um cio. One of the things I admire about the Chin culture is the way they take care of each other. Le Chin miphun nunphung i ka duh ngaimi le ka uar ngaimi cu pakhat le pakhat an i bawmchanhnak hi a si. They will sacrifice for each other. Pakhat khat caah khan an caan vialte an nunnak an pek ko. My country in America, it is a group of individuals all looking for a village. Kan ni kan zilo ah kam American phun ah cun phu pakhat khat kha ser in khua pakhat khat kha kawl a kawlmi kan um. And Khua ser ding a kawlmi an um. And we can be very, very lonely people. Le kan nih cu mah tikah kan khi mi um har ti khin um pengmi kan si. I wish that we could learn community and how to take care of each other and care for each other from the Chin culture. Le lo Chinmi nunphung zoh khan kanmah Mirang miphun zong ah hin pakhat le pakhat i zohkhenhnak community deuh in rianṭuannak ti bantuk kha um kho seh law ka duh hnga. What I want the Chin culture to get from American culture is the idea of individuals achieving and doing well in school individually. Kanmah Mirang miphun nunphung hi Chin miphun nih i lak awk a ṭha ve khomi pakhat i ka ruahmi cu mah le mah i bochan in tinhmi sangpi ngeih kha tinhmi tiang va phak khawhnak paoh mah le mah i bochannak nun te kha a si. And then with that, which is very American, be the best you can be, go to the top. This is American. Le American phun nih a nangmah na si khawhnak bik khan si ko lo a cung bik ah khan kai khawh peng na zuam. Hi ka hi cu America a si timi kha America miphun nih cun an kalpi mi si. But too many times it is only for yourself. Le tam deuh kha cu kanmah mah pumpak ca lawng khan rak si. I want the Chin idea of to do this good work for the use of the community, to make the community better. Le kha kha bantuk kha hmang khan kha bantuk mah mah bochannak ti zeilo ngeih i timi sangpi khan kal khan mah kha vialte kha pakhat tah Chin community caah van hman ṭhan mah kha kha a ṭhami ruahnak si. One of the things I would change is that in my classes, if a person makes a mistake, the Chin people all laugh at each other. Le pakhat zong pakhat a um rihmi cu Chin zeilo siangkhan khan chungah pakhat ah hin pakhat khat nih khan a van i pelh sual tikah khan mah kha mizapi nih khan kan nihsawh kan nihchuak. It is because they want to keep everybody at the same level. Le mah kha a ruang cu minung pakhat kha keimah tluk in a si hau timi ruahnak kan ngeih ruangah a si. I would change that. I would want them to be encouraging to this person. Le mah kha bantuk kha cu i thleng u law ti kha cu ka duh. Le mah kha ai pelhmi pa kha a ṭhancho deuhnak ding tu kha kan bawmh ding si ti tu khan Because, ka ruahnak si. because that person may have some special gift from God to give to the community. Le mah kha pa ai pelhmi pa zong nih kha Pathian pa, pa zong kha Pathian nih a pekmi mah pahrang te rak ngei ve ko la kha a pahrang zong kha Chin miphun vialte nih hman khawhmi zong rak si kho ve ko. I pray that the Chin people do not become believe that money solves makes you happy. Le thla ka cammi cu Chin miphun nih tangka nih hin nuamhnak a chuahter lo timi hi thla ka campiak hna. The richest people in America are movie stars. Le vawlei America miphun nih a rum bikmi hi khi muicawl thiam pawl minta minta min si. And they are known for their unhappiness. Le annih cu ai nuam lo bikmi khin kan kan hmuh hna ti si. And yet Americans still think if I can just get another, a little more, a little more, I will be happy. Le Mirang miphun kan um cu mah nak in ka hmuh deuh ah tam deuh ka hmuh ahcun tam deuh ka hmuh ah chinchin ahcun kai nuam la timi kha kan ruah ning si. And Americans are very selfish. America miphun cu an i uah tuk anmah an And, uah tuk. and we do not share. Le miphun midang kha kan chim hna lo, ruahnak kan pe hna lo, midang kha kan pe chan hna lo. So I want the best of both. Le ka duhmi cu mah nunphung pahnih ah khan a ṭhami pahnih kha a ṭha cemmi kha a si ko. Because I believe, brothers, sisters in Christ, Jesus say, help each other be everything you can be, but so you can help others. Khrih ah unau kan si bantuk tuk in Jesuh nih a chimmi cu pakhat le pakhat i bawm u, nan ngeih nan ngeihmi thilri vialte kha nan nan si khawh chung khan i bawm u timi kha Jesuh bia cu a si. I have a beautiful house. Tuah inn dawh te ka ngei. It has beautiful land. Ke hmunhma dawh tete zong ka ngei. But when my husband and I bought it, Le ka vapa he hin ka cawk tikah hin we dedicated it to Jesus Christ. Le Jesuh Jesuh min put tein ka cawk kan ka Jesuh caah timi khan a kan cawkmi si. And I share it with many people. Le mah si mah si ca khan mi tampi ca khan mi tampi nih khan an hman khawh ka pek ve hna. Because I do not want it to be just for me. Zeruang ti ahcun keimah lawng nih khan mi inn hi hman ka duh lo. And not even just for my grandchildren. Le ka tufa ca lawng zong ah khan a si fawn hlei lo. I want the Chin children to play here. Ka han ka keimah Chin ngakchia tete zong rak lente rak cel hna seh ti ka duh. And I want my American friends who are so tired, I want them to come and to see how God has made the world. Le kam America miphun zong khi a lungre theihnak zeilo a tam tukmi a upa tuk cang zong kha kan ra hna seh law Pathian nih zeitin thil a sermi si ti kha van zong ve hna seh ti ka duh. Atu lio Kawlram thlennak hi na theih ve ko lai i zeitindah na hmuh ning si? Na zum hna maw? You have probably heard about the changes in Burma. What are your views on that? I know that my government believes that the changes in Burma are real. Atu American keimah ka cozah pi nih hin Kawlram thlennak hi a hmaan a dikmi si ko ti hin a zumh. It has been announced by the United States State Department. State Department nih biathluan an chuah. That they will close their part of the Thailand refugee camps. An chimnak ah khan Thailand i a ummi ralzaam hmunhma kha camp pawl kha kha kan khar lai an ti. And all of those refugees will be sent back to Burma. Khaka ummi ralzaam vialte kha Kawlram ah kan kuat ṭhan hna lai tiin ka theih. They are giving them 120 days to register with the UN. Nizaan le ni 20 chung kha UN ah min pe cazin pek ding khan a caan an pek hna. And they say that if you are registered with the UN, you still have a chance to come to the United States. Ya kha ka UN i min cazin a pemi na si ahkhan cun US ratnak ding kha a lam um ko rih an ti. I called the State Department to find out what about the refugees in Malaysia. US State Department kha ka chawnh hna i Malaysia refugee ummi pawl ralzaam pawl te zeitin an si lai ti kha ka hal hna. And I talked with the resettlement agency immigration lawyers. Immigration ah hi bantuk ralzaam lei tawlreltu an officer pa ka chawnh. They say that the changes in Malaysia will not come for 3 to 4 more years. And after 3 to 4 more years, they will no longer accept refugees from Malaysia unless it is by family. Atu i hi hnu kum thum kum thum ha hin cun Malaysia i ralzaam ummi khi an cohlang ti hna lo chungkhar pawl dah ti lo ahcun. I myself am very worried. Keimah pumpak in cun ka thinphang taktak. I know that the Burmese government just finished with a war with the Kachin. Tu ah ka theih ning ah Kachin le Kawl cozah i kahnak ah tu hi a van donghnak lei lawng si rih. A van dongh bak si. And I know that at least the last I heard, Chin State is still closed to foreigners such as me. Chin cun a donghnak ka theihmi ah Chin ram zong kha miphun dang pawl luhnak a fawi cu keimah bantuk na hi an duh rih lo, an kham rih tiin ka theih. I know that some people from Louisville who became U.S. citizens went back to Burma and they were not allowed to go into Chin State. Le hika Louisville zong ah a um i US citizen, US rammi sinak a ngei cangmi zong kha Kawlram an va tlung ṭhan nain anmah an chuahkehnak Chin ram a phan kho lomi kha an ummi hna ka theih hna. So if everything is so free and good now, why can we not go into Chin State? A zeipaoh cu Kawlram nih thlennak an timi zeipaoh duhning zalong tein khawn a ngah ko cang an ti ah zei ruang ah dah cu atu bantuk in ramdang mi si zong ah ramdang refugee pawl zong zei ruang an ram an kir khawh hnga lo. So I am very worried. Cucaah kei cu ka thinphang ngai. I pray for Burma a lot. Kawlram ca hin thla tampi ka cam. I am praying though that someday that it will become a Christian nation. Le thla ka cam i cu ni khatkhat caan khatkhat ahcun Kawlram hi Khrihfa ram ah a cang te lai. In fact, I even pray that some of the young people that I help, maybe they will go back to Burma when the country is better and they will lead Burma. Le a keimah atu a thla ka cam zong cu hika i ngakchia mino tete zong hi a caan caan kha cu an vai kir ṭhan te lai i Kawlram zong a bawm ṭhan te lai ti hi ka zumh. I believe that the things that are happening right now are because Burma is afraid of China. Le atu vial keimah ka zumhnak ah atu lio thil a cangmi vialte hi a ruang vial cu Kawlram nih hin cozah a ṭih caah Taluk cozah a ṭih caah a si. So I do not know how long that will, how far that will take them to make real changes. Le zeicen atu bantuk thlennak timi hi zeicen dah an va kalpi khawh ti la timi hi ka thei lo. In order to have a true democracy, you must have free education. Le zauk phung timi ah democracy taktak hi cu siang cawnnak ah khan free luat okay, zalong tein siang kai khawhnak siang cawn khawhnak nawl ngeih si. And you must allow people to worship freely. Le democracy nih cun mah le biaknak kha duhning tein biak khawhnak kha a pek awk a si. And you must have economic opportunity for everybody, no matter what nationality or what dialect they speak. Le zei bantuk miphun na si zong khan democracy nih khan cun a zalong tein a sipuayi tuahnak zong kha aho paoh kha a pek awk hna a si. And so I do not believe Burma is there. So Kawlram kha democracy dah a phan tiin ka zum lo. Atu bantukin bia kan halmi vialte na kan phit i na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lai Chin miphun sinah biacah duhmi na ngei hnga ma? We're very thankful that you have given us your time. And the last thing is, do you have any, do you have a message for the Chin people that you would like to say? I believe that God sent the Chin people to Lewisville, Texas for a reason. Chin miphun Lewisville, Texas ah hin Pathian nih tinhmi ngei tein a van in kuat hna tiin ka zumh. I believe that my country needs to see some real Christians. Kanmah American nih hin Khrihfa taktak timi khi a hmuh hna awk a si tiin ka zumh. Kan hmuh cang awk a si tiin ka zumh. I hope that I have helped the Chin people to feel welcome in Lewisville. Le Louisville ah hin a Chin miphun he lunglawm tein kan cohlan ko hna ti khin kan don ko hna ti khin ka zumh. But in the end, what is the most important is not what the Chin people say about Becky or what Becky says about the Chin people. A donghnak a biapi bikmi cu Chin miphun nih Becky kong ah zeidah an chim timi le Becky nih Chin miphun kong ah zeidah a chim timi nakin. What is important is what our Lord Jesus Christ believes about us. A biapimi cu Jesuh Khrih nih zeitin a kan zumh, Jesuh Khrih nih a kan hmuh ning, Jesuh Khrih nih a kan zumh ning kha a biapi cemmi cu a si ko. The words that I hope to hear when I see Jesus Jesuh Khrih ka hmuh tikah khan bia hi bia hi thei ning ti ka duhmi cu are the words, "Well done, ṭha tein na rian hi na lim ko," timi. Good and faithful servant. I worship the same Jesus you worship. Nan thangṭhatmi Jesuh kha keimah zong nih ka thangṭhatmi cu a si ve ko. The Bible says that those who believe in Jesus Christ will one day see him. Bible ca nih a chimmi cun Jesuh Khrih a zummi paoh nih khan Jesuh Khrih cu nikhat khat cun an hmuh te lai. And he will give us our reward, he will say. Khika kan hmuh te ah khan kan laksawng ha kan pek te lai. I want him to say to me, Khi khi te ah khin Jesuh nih hong ka chim seh ti ka duhmi cu, "You did good with what I gave you. Kan pekmi chung in tlamtling tein na tuahmi a ṭha tuk. Come into my house Ka inn chungah ra. And praise Jesus." Le Jesuh kha Pathian kha thangṭhat. It is the same I want for all Chin people. Mah kha Chin miphun vialte ca zongah ka duhmi cu si. I want you, when you stand before Jesus, Nangmah zong kha Jesuh hmai na din te ah khin, I want him to say to you, Pathian Jesuh nih khan hitin chim seh ti kan duh. "Even though I put you in Lewisville, Texas, Lewisville, Texas ah kan chiah ko nain, you did good. Na tuahmi a ṭha tuk. Come into my house." Ka inn chungah rak lut ve. I believe Ka zumhmi cu the Bible teaches Bible nih a kan cawnpiak that when we all get to heaven, vanram kan phak cio tik te ah khin, all the nations will sing. Miphun vialte nih khan hla an sak lai, thangṭhatnak hla an sak lai. I am practicing now. Atu hi ka cawng cang. I go to Chin Church. Khrihfa Chin Khrihfabu sinah ka kal. I hear the nation sing. Thangṭhatnak hla ka theih. And someday we will all sing together. Le caan khat ni khat khat ahcun kan dihlak khan kan sa ṭi te lai. It is my dream. Mah kha ka chunmang cu si, ka mang cu si. Thank you so much. Thank you. God bless you. God bless you.